Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu wahe Opinion Libre aux Comores. Ikao ni urudunga haina wakati ikao ngasi mtsandzani, washe na waume. Ngarimbushiriyao ni mfumbili ndjema ya khairi, huhandza Rabbil Alamina, umwambiani, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Usiku wa leo unu, ngani pvadzima ne mtrangazadji wahe Opinion Libre aux Comores, harumwa le djidji la Lyon. Hontsini mweze mimbari za El Arif Saadi, leo ripara utukufu wahe oudjamaa mashababi wahe le djidji la Shomoni ya Washili, waenshio hunu Farantsani, harumwa le djidji la Lyon, wakahudja wadjitekeleze, wadjitamke na marongozi ntsu lale siliho ne mwalimu nge yapvo. Epvenge oshababi wahe omdji wa Shomoni walio hunu Farantsa harumwa le djidji la Lyon, ngamdjwenda na washilia pvaha ze fikra wazibalia wadjwa mwelesheni ni Wakomori. Salamu alaikum watukufu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngarimbao ni dakika mbili ho djimlifu wahanyu, mwakili mndru mdzima ya djiprésenter emahutadjio yaho shababi unu, mwatsaha e Opinion Libre Comores nge randise emahafali neze barnamaji mwadjanizo pvanu. Ewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hama nde namna mzidjuwao, ridja pvanu o usiku wa leo unu ridje ritekeleze urumwa waho ushababi waho mdjini ya Shomoni ya Washili waenshio hunu Farantsa. Urumwa uwo riupvesheye owananyasi mashababi wa Shomoni ya Washili walo harumwa omdji wa Shomoni ya Washili iho Ngazidja. Ridje rimwambieni ukaya ourumwa mwarifanyiliyao omfumo wapvira hata udjo waswili ye djumwa, rimwambieni ukaya rimbushilani marahaba izo mwafanya mrifanyiliya na zilingana nanyi, hapvo yaka zo ndjema, na ndapvo mwahima ha udailiya ze haki zahe mwana Mshomoni ya Washili. Baanda ya yapvo, retekeleza ze marahaba zahatru izo uka mrifanyiliya, na ngasi pvadzima nanyi, ha uka mwonesa ukaya nganyina uwatwaniya wahanyu waho mdji wa Shomoni, na ndasi wandru ye Komori jimla, rangu ndo walo ho masiwani no walo pvondze, warinika utukufu ha upvira harimwa le dingo la Maître Ahmada Mahamoud. O utukufu uwo radja rafakulwawo. Baanda ya yapvo, o wandru waka utsaha warinika utukufu uwo wahimi ngwa uwaniliyao haina usiku. Ngepvo nge hula ukaya rendo undriho ka ngaridjo rihime ha urema o wandru wa waridhulumu makotsi, yapvo ritaabisha wala wandru wa rinika utukufu uwo. Ngepvo nge yapvo kaitsina abudi, eka tsi ndo udja ridjitekeleze hosoni mwanyu, rimwambieni uka rimbushilani marahaba yatsona mpaka. Baanda ya yapvo, ritekeleze urongozi wa hwambiya ye mwana hatru, mwanamshe wahatru, mdjuhu waho wasaya, bani hanyu, mwanashe wanyu Antwifu. Rihwambiye ukaya riubushiliya marahaba montsi, wewe Antwifu. Ha ukaya mahabari yanu yahidjiri, alhamdulillahi, karidja hwisha na urongozi warongowa. Sha huru wazi, wangaliye wabaya haho, no wababa haho, no wadjomba haho, ne mazuka haho izo wafanyao. Rihwambiye uka bo Antwifu, omdji wa Shomoni ho udjimlifu wahawo, ngwao radhi nawe, na hutukuha na Mngu ngudjo utukuza. Hata omlao duniani haho, insha Allahu Taala. Huwaliya ho moni haho, huwaliya le daho lahaho rohume ndo husheni, yaho wazaya, huwaliya harimwa omdji wa Shomoni, ngodjo waliya harimwa ye Ngazidja ne Komori kamili, bali hata harimwa ye dunia. Insha Allahu Taala. Baada pvo rihwambiye ukaya ngedjo udjo ukiri harumwa mdji onde hali. Pvwake mdru idjo ukiri kenge na mna ndrongo wa Ifubani, uwo hahe harumwa e dunia. Wala uwo handani e dunia ngudjo isaniyo. Sha wallahi l'adhwim ngarihulapviyao bo Antif. O mdji wa Shomoni à 90% ngwao radhi nawe. Sha iyo tsi égal ya hukaya eka ridja ramba Gozibi ne namba yahahe watsirware Shomoni. Ndo uka ngandzo udjidjuwe uka, huka uwaswili yapvo kudja waswili yapvo wa Gozibi no ndo hahe. Sha uwaswili yapvo he taufiki ya Mnyezi Mngu no wa uzaya. No mdji wa Shomoni. Ndo wawaswili yapvo. Ebe nge, ridjo miya Mnyezi Mngu uwaliye o djumwa yapvo. Na pvanu mwanadamu ye udjo uwaliya ha namna mbili. Mdru udjo uwaliya ha wema, na mdru udjo uwaliya ha hakamu. Si ngarandzo eka Mngu apvendze uwaliye ha wema. Hauka mtrume hawaliya, hawaliya ha wema. Abu Jahali hawaliya, sha hawaliya ha wiyi. Na si ridjo umiya, insha Allah, Mnyezi Mngu ya uhafadhwi. Na uka utwaini ha Gozibi no wandru wahahe. Hauka eka undja utwaini ho wandru wawo. Yapvo inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Izo tsi ndizo raka umeya. Baanda ya yapvo nambiye ha ufupvi mbaba haho na mdzadze haho. Fasira pvo lindri, ndo ukaya, ndo handuza mbaba haho, ndo handuza mdzadze haho. Ho malahoni ho hwili, haina dzima pvo lo daho tukufu. Kudjala malaho mapvungufu, djabale kashuni kwa daho mapvungufu, amona dunia. Sha ro humeni, ro husheni, we mwana wala wa dahoni. Yapvo ko mshomoni yadjo pvunguwa. We mtukufu, insha Allah, ila yaumil qiyama. Ngepvo ngapvo nambiyo wahuza ya ukaya, o mdji wa Shomoni ngwawo ndawo ne mwana hawo. Sha karina udjo upva nafasi ya ukaya mdru ranikwa utukufu ne Komori, ya ridhulumu, ridjuwe rimbe nafasi. Baada pvo nimwambiye e mwananyasi Benjamin haukaza kifu, tsingo wakati wanyu wontsi piya. Nimwambiye ukaya wallahi bo Benjamin. Yeka hurenge haina mraya wa Shomoni, hwamba Azali haupveha ministère. Haina mraya wa Shomoni ngona ministère mdzima. Baada pvo hudja o malahoni hatru haina daho dzima pvo hulipveha directeur na secrétaire général. Wallahi l'adhwim, kaitsi sawa no utukufu we Komori waripva. Wakandze ke Maître Ahmada Mahamudu yake ndo président wahe masiwa ya Komori. Urongozi wona mna udjo helewa no wana wa Shomoni, daula urongozi Muhammadun swallallahu alayhi wa sallama yakahwambiya e Maka ne Makuraishi ukaya la udjeli mrengi wo mwezi ngo upanda mono mmeni. Le djuwa lidjo panda mono msheni no nrentsi e dini ya kiislamu inu. Basi ndjadjo irantsi, yaani ngamdjo angamia harimwa iyo. Sha ntsina ulisha. Basi wallahi bo Benjamin, kutsina hindru mdjo urwa watsha mshipvehe Shomoni, ike ngaridjo kahenda mwendo rikaliye radhi. No uhainifu mwarifanyiliyao. Bo Benjamin, izo nazitoshe. La udjeli hena mraya wa Shomoni hupveha ministère. Hukauha, hurenge haina daho. Hurenge haina daho ulipveha direction. Iyo kedjadjo toshiza. Ike yapvo rikukaliya radhi. Ngipvo nge yapvo, ngarikazo yapvo, wassalamu alaikum. Naam, ngaritsengelao ba ngapvo. C'est dimanche, nous on se repose. Là-bas, la salle, elle est là-bas. Pas sous ma fenêtre là, nous on est Ok, madame. C'est bon, c'est bon, madame, c'est bon, c'est bon. Fermez la fenêtre, restez tranquille, madame. On est dans le parc, on est dans le parking. Watukufu, Ngaritsaho ze swamaha, haukaya, rika rihimi pvahanu ikao kapvatsi faswaha, ngari déplacéo, rindjie pvandru djini. Ngepvo nge yapvo, ani hafupvi, yo ne heli raka utsaha ripvehe ye risala. Ukaya ika Benjamin ngwandzo urambiye ukaya ngodjo kahwenda mwendo hata ike ngodjo kaushinda uri ghilibu uka ngaridjo ka ukubali uka kweli, bali ngodjo kaupveha mfano wani jardinier mbapvi hanu hau, uka riduwaze, wo uhainifu mwarifanyiliyao, ye mbapvi yo karina ushindo ikaliya radhi. Ngepvo nge yapvo hafupvi video yatru inu ridja ritekeleze ze marahaba zahatru, no ushababi wa Shomoni, uka rimboshilani marahaba. Hula hwima, mngodjeo mdji wahanyu. Ukaye mndru yariteza sheri, karitso ka pvatsu rimhalile matari. Yepvo yapvo hafupvi, ya mziyo yawe kama wana mawendjezo mba habari yao pvahe, endjeze mbapvi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Amkusudio ye video yinu iwaswili wandru ikao riwadhumania na ndo ushababi wa Shomoni, ikao ngwadjundra harumwa mdji wa Shomoni. Riwapvoshele marahaba harumwa le fungu upande wa mwana ikao walifanya. Haukaya wangazidja wamba ukaya yarimwa mbili hapvendze. Djeke likao zuki wangu, baba Djaudani hazonesa pvanu, sirihimi pvandru longoleo ushababi wa Shomoni, wanshio hunu manga. Asi Azali harireme mbombo adju, na pvanu mndru mbombo adju fira mwazi. Hauka Azali hadharau Shomoni. Zanu izo ngizo harumwa zitswa zahatru, eni mwana Mshomoni ngudjo yandziha harumwa sha hitswa. Hauka Azali asubutu amba ukana heni mdjo kwatsotsinza. Pvo ngele riko dja pvandri monese, uka heni mdjo kwatsotsinza, kadja djo djwa djwa seso, djuma Shomoni, na pvo haridharau kimdji. Na pvo larambilwa ukana heni mndru alizo mdjini hawo, yo wana. Pvo nge wo shababi, mfanya le fungu ikao mshindi, mlifanya, na ndo uka Azali mndru yaridharau, yadharau wababa hatru, yadharau wahu watru, yadharau malaho yahatru ya Shomoni. Ende hata yadje yambe ngudjo Shomoni, yandjo, yatumdwa ya Shomoni, yadje siba harumwa msira wa djumwa hatru, ufanya ndo, na singa siho dingoni mwanyu. Na umwambiye ukana, apvo tsi ndo kawa leo bahi, apvo ngasi hata mpaka ha, besho ha roho prezida, sha karina hu, kana dziso djema, uka Azali harumdwa he Shomoni. Na temba pvi harumwa she hitswa shahe. Badi, ndrongo ndzima, ika ridi haredjei harumwa zela madia, ikao hazirenge, hamba hena mdjo kwatsotsinza. Haridi hatsahe mdji wa Shomoni samaha, kaka mna mdru Islamu atsaha samaha, itsokubaliwa. Sha eka Azali kadjafanya ze ndrongo izo, yatsahe mdji wa Shomoni samaha, yaredjeze makalima yaye mbu kamtsaha mdji wa Shomoni samaha, karina uparo kana djitsu dzema usoni mwa Azali. Nimwamba nuka pvanu, upande wa Ahmada Mahamudu, yo siasa, haifanya, haridhulumu. Yaani, o dunia pia ngozidjuwao. Apvo karina kauredjei zila ndrongo za hamu. Nimwambe nuka na pvala pvwa hafilmu, ba yo handise annonce. Ba ila rafanya juzi ila nde annonce. Sha pvo filmu ngaridjo kahirema. Yepvo nge mwanashe watru Antwifu. Ngaruhambia ukaya le suala laho, le utsi handani. Mwana Mshomoni yaundra bac, au mwana Mshomoni yaundra diplôme. Sha yo ufanyiwa no wa Shomoni, waombwa dua. Ye mwana havihiziwa. Sha eza dja zirumilwa leo, ula upande wa kandzo tu wa balbala, ha mwanadamu ikao, wandru pia kwatsu mhona dziso djema Shomoni. Sha kapvatsi mwanadamu Mshomoni, hau mwana shababi Mshomoni, hau mdru mbaba Mshomoni, yadjo enga ndjema zadja Shomoni. Si hwandza ze ndjema pia zidjo mdjini wa Shomoni. Mnyezi Mungu yadjari djaanlie rike wandru wa ushinda riziwanie, yeshele maudu, ba ngo ndo warenge daraja, utsidjo paro dharau mdji, hau dharau mwanadamu, ka mwanadamu kadharaulwa, kuyadjo amba mdji wa kamili. Yepvo nge ka wandru leo walo Azali Shomoni. Waono ka ila nguo Azali yarivaza. Enge neke nguo wavae wowo, sha si wasaya karidja kubali ka ila nguo, yovaza mdji, mndru yazingare mdji wa kamili, mndru katsodharau mwana ikao amba mdji wa kamili. Yepvo nge wala ila nde annonce, she filmu ngaridjo hi djaniyo, au kabla kanu wafanyo, hale ze video za doremwa, yani sofanyiwa. Nge filmu djo hudja. Yepvo nge ngarambao. Si wana wa Shomoni pvenshi harumwa pvondze, rimwesheleni marahaba ushababi wa Shomoni, hauka Ushomoni wo mdji wa tarehi, Shomoni wo mdji masudja, besho za nyumba zontsi ashi wandru wanadamu washashi, sha si masudja rehamba sufanya. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Samahani kwezi, ikao wakati ngodjo riruhusu nirongowe ki journaliste, nihundre wana masuala ikao ngwapvirao harumwa ze réseaux sociaux, ana wanadamu ikao ngasisi nao. Ndo ukaya ngapvo wendji ma client wamba ukaya ari ketsi wadjibu raisi yabaliziwa hwenda mdjini, bahari yende raisi wahe zentsi zila. Ehe, ngapvo wandru wamba ukaya kedjakana budi hozilwa yatsindje msirini. Ye mdjo djitamkadje harumwa wanadamu ikao ngwatrao ze commentaire upande wahe masuala yo mayili? Ewa, upande wahe masuala yo mayili, wandru ngwao haki warongowe ze commentaire izo. Hena mndru ngena uhuriya wambe izo yambao. Sha ndo ukaya sisi, ushababi wa Komori, no wendji ho wanadamu wa Komori, kwatsu kubali uka Azali ye raisi. Hauka raisi, rehantsi uka ye uvotiwa. Nge hadjo ka raisi. Kadja rangu e Komori yarenga uhuru na leo. Maraisi yavotiwa na leo, kapvatsi raisi ya paro zilwa yatsindje mdjini. Ewe mana zahiri ndi, nde twabiya yaifanya. Ngewe ngiapvo eka yazilwa yatsindje msirini, rimziya, ndo kari hara ufomi wahe. Rihara ufomi wahe. Yetsi ufomi wahatru. Ake ufomi wahatru hantsu kasi humvoti. Kadjavotiwa, harenge hamvu. Naam, washilizi wahe Opinion Libre Comores, ngani pvadzima ne mtrangazadji wahe Opinion Libre Comores, harumwa lidji la Lyon. Naam, ngapvo wandru wamba ukaya, ehe, ye pvanu kamna uka ajali yaho wanadamu wa Shomoni walo harumwa yezi, hoka umdjini hawo waharaya raisi ne daula wandjia harimwa le djidji lahawo, eba pvo kamdja wadhulumu. Ye fikira yo nganidjao ka harimwa ze commentaire ngazidjao ukaya Hamadu walo harimwa ye daula, walo hazini hondro mba ndro wehila. Ye action inu, shitrendwa shinu kashina uka sababu wandru watolwa hazini. Yapvo ngwadjo watowa wontsi piya. Hauka shitrendwa shinu, shikesi Shomoni bahi. Ina mahi haina kusorwa horiho. Ngwadjo tolwa piya. Apvo tsi Shomoni bahi. Apvo ngwadjo tolwa piya. Mwazi. Ukena mdjo haina kusorwa horiho. Ehe, yahe, inga mwana udjo kamba sirikali ye karisera. Yenge, ungena bunduki, ngena wandru, ni Shomoni yenge hafanya bid'a ya undjia, mdjo shinda mtrende mbapvi, kamdjadjo shanga hele putu neze bunduki. Ridjo tawa hele putu neze bunduki. Na karina himari wana na bunduki. Yadjo riuwa. Sha izo ridjo shinda rifanye, ani yembwana yo hamba, yo ifunga ridjo hamba. Sheka raza bunduki hadja rifume, udjo rifuma, kwa ngena bunduki. Nane ka shini ngaridjo tawa. Ukari shindiri dibe. Au shindiri dibe. Habwe. Ngapvo mwananyasi tsoyi ikao Jonas, ngwambo ukaya pvanu nge daye nani, besho wakati pvanu, sha ngwambo ukaya Azali katsina place. Ebe nge ntsu nda katsina place Shomoni, au katsina place Komori. Katsina place harimwa Komori yo ndzima, kama ila iza yerega hamvu, shaka, ani katsina place, ani, ya harega hamvu. Naam, wangalizi wahe Opinion Libre Comores, ngarendao na uhodji wananyasi wahe le djidji la Shomoni, washili waenshio hunu Ulaya. Ehe, ye ushababi walo Shomoni. Heli mwafanya ye video yinu, ne message yinu. Kamtsina tashaushi ka ngapvo wandru wadjo udjuha hama nda wanu walo harumwa yezi wambe kwatsi ndanyi. Pvanu heni mdjini, heni pvahanu pvwatsaha opposant. Pvanu kena ukiri ke Mitsudje kapvatsi opposant wa Azali. Mitsudje iho Azali wana mboda djuu ngapvo opposant ngarionao. Sha leo, juzi ritsoona Benjamin hema djitamka, ulange harumwa yezi. Sha e dunia waono ka Shomoni riziya Azali, o windji wa Shomoni waziya Azali, kadjadja swali, kadjadja harumwa la mahutadji wakandza adje. Apvo ni mndru djo kawona kale, ngapvo djo kodjubu handro wa ila, obwandro wa romu kana, pvanu sontsi pvaswa Shomoni, si pia rezo la Shomoni. Sha, kena tsokiri ke apvo pvo lo Shomoni, o kwatsi Shomoni. E kwatsi contrôle Ahmada Mahamudu tsi Mshomoni. E Mshomoni. Apvo kana kale upvadjuha wanu wamba kaya wo wa Shomoni, wo tsi zokoli wa Shomoni, sha karitsi fikira ndzima. Sha wo windji wa Shomoni, waono, riwaonesa, uka windji wa Shomoni, ngarengawe yezi inu. Hauka sisi Ziwani, wolilwa Feswali, warenga Azali wa mdama Matari. Sisi Mitsamihuli, wolilwa Mutu, warenga Azali wa mhali ya Matari, haunda iho pia. Sisi Koni, warenga Ahmada Gazo ya ulwa hafa wa mdama Matari. Sisi ngaridjo wane, pvepvo sha kahari dhara uki mdji. Ndapvo kapvana ndrongo ndziro ama udhara wa mndru. Hau, mndru kadhara we mwana kwadjamba, ndizira namba pvanu, kwadjamba mdji wa kamili. Ndapvo ngele ukana uridhara, waridi arihidi, yaridi adja rirende daba. Ika ngurendwa ndo madjira malaba, nende yake hwado ndo ndo malaba, hau wa mdungu wake malaba. Sha sisi wasaya ngasi kinyume, neze fikira zahahe ngasi kinyume no mwendo wahe, hata yomul ana. Badi, yeka haridi haredjei harumwa ze media yaka udhara we Shomoni, hata hasamaha. Akwa kapvana mwanadamu Islamu hata hasamaha, yatsu ikubali. Naam, ngarendao na uhodji wana ushababi wa Shomoni. Ye shitrendwa shinu shafanyishiha harumwa le djidji la Shomoni, ye CRC, ne sirikali wadjitayarisha wende Shomoni. we, watsudjwa hundjia. Eka shina uka sababu ye candidat waho position ya parti Juwa, Ahmada Mahamdu, ikao ndo iwaniliwa, hau mumwaniliao, yaka sababu djo wasaya za mkutasheri. Pvanu ngapvo ndrongoo mbili kaubidi relewe. Pvanu ndamba ngarifa video inu ndrongoo mbili. Ndrongoo ya handani, hadharau ye Shomoni. Hadharau mdji wa Shomoni no wanadamu wa Shomoni. Ndrongoo ya pvili, hahibia mwana Mshomoni ze voti. Apvo ikale harenge Hamadi Mahamdu na mfungu. Atsodjo fungwa dja Sambi pvwa mrenga mwatsi yapvo. Hau ya mfunge dja Barwani pvwaka yafungwa. Iyo siasa. Apvo ika hadja ngurenga Hamada Mahamdu na pvona no mdji wa Shomoni, ngebidi wa urenge kamili, sha ka Hamada Mahamdu, kana humbuli yadje Shomoni amrenge. Marahaba mendji, ngarendao na ukaza kifu, hauka wakati kotso ruhusu, wanu wandru walona d'urgence, epvenge ngapvo ye Opinion Libre, itsonde handziani, kedjadjitayarisha, sha si ngasi ma compétence, haina mndru djo ripara, beshwa ngasi harimwa edjamaa yahe ya dhuhuri, nge wandru wetimizi, ngaridjo henda rapvitse emakaulu yahe, neze programu zahe. Epvenge uhenda rakaze kifu, ngarimbushiriyaoni djo djema, e message, ha hwenda rakaze kifu, e message mdjo hahwisa, mdjo yamba hindri nusoni mwa Komoro. Shukran, e message djo hipveha hamwiso. Ndo utsaha ze samaha zahatru, eka itsoka ritekeleza kalima ikao rindjari latsiha, ba zo djo kiri si wanadamu. Na mrirenge uka wo shetwani nde yarirelesa, sha si rihutadjia rirongowe makalima mema ya urongoza o shababi wa Shomoni, ne mwana hatru, mwana mshe hatru, mwana she watru, bani hatru Antwif, ne famiyi yahahe, ili wadjuwe mahabari raka yarongowa pvanu, uka ritsana riyatsudje, ili welewe enamna heze habari. Emke ketsu karirongowa ndrongoo ikao rindjari blesser famille, au rindjari blesser mndru waye binafsi, na rirengeye msamaha, walillahi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wangalizi wahe Opinion Libre Comores, mwaka henda na udunga ye mada yinu yaho shababi wa Shomoni, mtsishangaye, ba wamba nde population, sha pvanu ngasi Lyon. Ani ngo walo Lyon wadja pvanu, ba ishwandza shinu shidjo djaya, sha wanu ndo wakiliwa. Epvenge ngarimbushiriyaoni djio djema la khairi, na mfumbili ya khairi, ngaridjo honana wakati wasaya, ho handza he Rabbil Alamina, eka emauti iripva nafasi. Wassalamu alaikum.